To neli IT cell ahin pen nangliphan ladak 26 Duarbagori APHLC amaiphu nangliphan nang-arjulang. Lasi patumi dak BJP atum ladak Dolamara along open stage along meeting dolo, lasi APHLC amen keklang do, lasi nanglitum chechinidun ma je komat abangphu abangphi si labangso BJP along APHLC pen kachepa-okdun do pu ahok alamthe than pachini tha pusi neli ahin pen nangliphan karju. To aphrangsi nangliphan kardom nangpilo. Lasi tumi dak 26 nong Duarbagori a constituency Dolamara open stage along, cultural open stage along BJP amahang kethek pu 42, ingdeng 42, BJP amahang kethek pu laso katalon along BJP atum ladak meeting padoponlo, alanglitum mei padoponlo. Lasi laso mei along isi ke nelitum lahai alam abang ke rat pen pachini dak nangji pu ajoine si nelitum laso alam klar kemang ke kipiji pu ning kehanglo. Athema non apor rat pen pamanghu nangne. Athema rat kesung, khei kesung, lapen ke ili Karbi atum ahoi adui kedo atum mekhri meklang pen kedo nang. Laso aputhak apotsi Karbi arat pen chijinso duk apotsi, Karbi arat mate la inglong aso do-an aphan ke chijinso duklo, laso apotsi lahai klardak alam abang ke lurchi lurcha sitame patungtung te nelitum APHLC ahin pen ke. Lasi alanglitum ladak patumi a meeting padopon lalo. Je APHLC pen banghini chepa-okdun pulo alangtum BJP along, Mohen Terang lapen ke Birson Ronghang pulo. Lasi nelitum Birson Ronghang ta nelitum APHLC along ke a member ta ave. Lapen ke Mohen Terang pu ta nelitum chinine. Athema kopi pulo pute inut api inut apo pute asomar aphai chechini. Bang ko-an ma, pinso bang ko-an ma, arloso bang ko-an ma, asomar bang ko-an ma. La-anchot kali. Non ke la arong gaonbura mata amekar chechini. Komatsi nemekar ma, komatsi nemekar kali ma pu. La-anchot ta kali le. Ladak dorapet atum ke belek belek arong atum aphan sitame chini. Thik son dak thaksi nelitum APHLC along sitame nelitum amonit kali ma kalang ma ke nelitum chepangthekthe. Athema nelitum si ladak party akam keklem ke nelitum si keklemlo APHLC akam ke. Laso apotsi APHLC amen en pen APHLC aphan longno kejo pu alam abang ke lake chingnek ta meme. APHLC atum aphan laso longno kejo, kopi apotsi longno kejo. Ilitum thekdam longlo, kedamtang nomination file kejok ahut BJP atum monit ave-ong, Himanta anta chitherak kangsetlo. Alangli batai ko-an ne kedamtang Karbi Anglong along kevang APHLC alam J.I. Kathar alam ningje kangke. Sitame non dum abang ke ningje kang nangkoklo. APHLC alam ta J.I., nelitum J.I. sir alam ta ningje nangkoklo. Kopi apotsi ningje nangkok? Non adum abang ke alanglitum chechinilo je BJP keklem kedam kechok kechokche rat nangthekpronglo, rat nangsaipo, pen rat BJP aphan ingdokdetlo pu chechini pamelo non ke. Laso apotsi non adum election ke nelitum aphan rat atum nangsaipo, rat nangkangsai mane itum BJP aphan nangparevekpo pu alangtum chinilo ajoine si laso APHLC aphan abang ke alang ningje tekanglo, lapen alangli mata chipu tekang, Assam Chief Minister mata, ne mehang nangmur nangji, lakh 3 pen pahai nangji pu alang ningje tekang. Kopi apotsi ningje tekang nangkoklo ke? La mane alangtum along monit ke avelo. Laso apotsi nelitum APHLC pen ke-ongdun ke lalo. BJP atum aphong aphong mass joining ta. Lason alangtum BJP, BJP hiyan si alangtum monit nani pen amonit chevanpo, hi ponrup, hi ponruppo monit do. BJP kekroi arat dopik lang pu, rat aphan pamanghu. Lasi lahai rat aphan pamanghu ke tumi detlo, tumi detdetlo. Lapen ke nelitum asong jangbong sitame non Central Committee klembom atum aphan an sitame nangpahinodundetji aphan, ma nangpachelang-seletdetji aphan nangklemdunpik BJP atum. Lasi lahai alam abang ke chitherak nangji. BJP atum Hemprek kehang pu ke Chojeng Bajir ta hanghe, lapen ke Congress atum ta hanghe, ASDC atum ta hanghe. Lasi hala Congress along kedodun, BJP along kedodun, ASDC along kedodun a-Karbi atum an sitame jongsi ilitum Karbi akhei mate Inglong aso akhei an van chelong nangji pute ilitum isivet akengkam si chor nangji. Kopi pulo pute kedamtang BJP atum Hemprek kehang, Parliament along ningjedunpiklo, sisongdunpiklo pute lake kechonghong bai ining kethe dolang ta avedet kente. Thik asonsi Congress ta avelo. Congress keno kedo Joyram Engleng CEM kedo lo, Tiger Project nelitum Duar Bagori along kejor kangdetlo. Teke aroi nangbonai tekangdetlo. Thik ason thakthak si ASDC atum anta ningkan krepho lang-etlo. Sitame alangtum Parliament along ke sisongdun ke thangta avedetlo. La MoS si toklo, department thomkep vanlo. Laso department thomkep van sitame lapen nelitum Karbi akhei kechokji kalilang. Pen non abang ke BJP atum ako laso apower ta ako pachirui thula. Lasi penang an BJP along kedodun, Congress along dodun, ASDC along dodun ta ning chirui melo. Athema Hemprek kehang pu ke lake la songthom nang phere thupik, autonomous state aputhak abang ke. Longthulok lak na pu abang si kephere. Non ko, Congress atum ta, BJP atum ta, ASDC atum ta. Je autonomous state longlok ra, mo next abang ke netum election kethurdunji aphan, rat aphan ipachoriji ba kechobei damji aphan atovar avedetpo. Lasi laso autonomous state ke lapu padover nang, longle lapu pending padover nang pu abang si la songthom atum abang ke aning kehang tu. Si songthom do songphli. CPIML lo, ASDC lo, Congress lo, BJP atum abang ke autonomous state longthulok lak na pu ke phere. Laso ajoine si non APHLC atum ahokpet kesisong along abang ke la-an nang ke kam khedore. Neli pudamji abang ke. Lasi, laso Hemprek jongsi longloklo pute, kevangjilang arni an abang ke autonomous state issue pen ke alangtum rat aphan party amen en pen alanglitum anghoi chepalongji aphan sungkrungpo. Athema Hemprek abang ke nelitum APHLC jongsi haidetlo pute laso Hemprek abang ke automatic pen si nelitum sisong si palonglokpo. Lake J I Kathar inutvet le sisongji kalilo. Lapen penang an atum dak keningje kemanghu do. Je APHLC atum le haihedet alang le konatsi kevan thekpo. Lapen ke MP inutvet le konatsi kevan thekpo pu. Sisong sete ladak ke un-elo. Jonghe MP bang pharo le do sitame haladak sisongdunde pute lake long un-elo. Sitame sisongdun pute MP inutvet sitame ilitum Hemprek kelonglokji aphan ke lam sungse. Lasi sarlamthe kepu do. Korte bang pharo sai kitiki hala pu, asa, hala pi apo aphan kepangreng dorde. Lapen ako pu pungvet asai kitiki bang pharo ape apo atum kecho ik un-e pu alam ta do. Sarlamthe do. Lasi hala inutvet asai kitiki abang ke bang pharo ta kecho pe ik un-e. Sitame hala korte bang kep atum sai tiki ke hala bang pharo monit atum ta chodordunde. Chodun dorde. Lasi non sitame la MP jongsi nangkhailo pute, ilitum asar jongsi nangkhai inutvet ma ta klemdetpo athema aron thekser, atang thekser, lapen ke alang ke isi IAS retire lo, DC keman tang, lason thot a-leader ke Karbi Anglong along ke, kedamtang along ta avelang, la non si ilitum ke phurkimo along ke, ilitum jai sar henlo kethek nei, kere nei Karbi Anglong along abang ke, ilitum a-leader keman ba kelong ke. Lasi non ilitum langdam eh. Parliament along pusi lam ningjedunpo. Non Joyram Engleng punon, Jokson Bey punon, ba Amarsing Tisso punon. Latum konane English alam keningje si ekdom varkring lo puta ave. Hindi alam keningje si varkring lo puta ave. Ante non language a-problem do. Parliament along ke lam keningjedunji pute. Hadak ke Ahom alam rorelo. Ba Hindi seta choklim nangji. Lasi, laso lam keningjedunji aphan ta, alanglitum ningje ingtung ong ta ningjedun thekthedet pu dak ke. Lapu alanglitum le dodun joipo Karbi Anglong Hemprek ke ningkan pho ta Parliament along ledunde lipo. Lasi la hala alam ta kethek nang la, language alam do. Lasi non pen para abang ke la ilitum abang ke lahelo. Netum ichini nangji Karbi Anglong arat an abang ke APHLC aphan vote joklap nangpo. Lapen mo pen neli kedamlo, ala kethan abang ke lalo, lasi kedamtang atumi, tarik 10, dak Duar Bagori along la Mohen Terang, lapen ke Birson Ronghang pu abang ke lake APHLC amonit kali. Kepachikrong bor-ilo, kali pute chikrongdun ta. Je APHLC atum ke ador dopik, non apor ke. APHLC amen endunlo pute, Richard Tokbi, pine pharo pho bak tekangji meme, ba suri isi tekang meme pu ajoine si APHLC amen ke-en do. Athema nelitum along do. Komat ko, koso PS alongsi APHLC member komat ma si hadak arpu kedo. Neli along lake register do. Neli Duar Bagori a-president lo. Ante neli along ke amen avele konatsi halatum APHLC pu nangchekrong dunlo. Lake therak meme. Pen BJP atum ta lake bang aso aphan ne so pu chepudamre, amethang aso aphan ke bang aso pu pudamre. Bang aso aphan ta aso chekongri, chekamri, amethang aso ta bang aso pu jongdamre. Lasi non abangke APHLC amonit kali aphan APHLC pu jongponre. Neli pudamji abangke. Ako therakre pute nelitum aphan anta APHLC amonit pu nangjongpon tame. Nanglitum BJP atum. Therak abang ave pute. Lasi lahai abangke bodnam chebi nangne. Nanglitum ko-an amonit do ma, me ma hingno ma, nanglitum BJP keklem choklim pute nanglitum aphan rat pini nanghangjoji detji ke. Nanglitum ke aphan kedam aling ta nangtum aphan welcome ji, mir alek si nangpe-i, sitame pini kopi pusi BJP atum aphan nahok le dam sitame hangjo hanghai. Development kave, hangjo hanghai ke pilo. Pini kepachore PGR, VGR along alam sitame thon tha. Karbi atum aphan amahang kejordet ke pini BJP henlo. PGR, VGR alongle alam erset rungset kechita. Pini Karbi kehailo pu ke kechihok monit atum. Amekkri jangset kopi nanglitum BJP atum laso aning karong amekkri pisi pabutau re rat aphan. Nanglitum nangdai do. Sitame nanglitum laso PGR, VGR eviction thek ma thekthe. Pini mo Muna Chauhan nangpangthoklo. Sitame nanglitum, nelitum lam kevoive kali voi. Sitame nanglitum aphan nangkanghongdunle. Je Tuliram Ronghang aphan, je hadak kepu abang ke pilo. Bhokta ra hai pu, methan asonsi kepulo. Sitame alanglitum kopi apotsi pini hala BJP along kedun inut banghini a-KSA atum do, non Thomson Rongpi pen la George Timung atum. Kopi apotsi ningjedun haihedetlo hadak. Pen Thomson Rongpi pen George Timung, nanglitum Bokakhat ke protest along chon nangdundedet nangtum. Khei amor abung kerai abang pute. Nangtum dak tang chiklangdun nangji. Ahem anta vang nangji pulo nangtum. Ta vangve, kakojan along. Lasi lahai abang ke, nelitum aphan nangpupe ko, hala Muna Chauhan aphan nangtum lam voidet tha. Nanglitum aphansi nangkanghong do cholo nangtum BJP atum lam chivoiji ma chivoive ma. Nangthok setset. Sitame nanglitum pini arni ta lamthe seta pupele. Sitame nelitum APHLC pen nangkanghong dolo, Muna Chauhan ma nanglitum pu ahe pute nelitum APHLC atum pen ke kipuji aphan nanghong dinglo. Lasi nanglitum BJP atum abang ke keklem kedam ot edur chelarmelo Karbi arat aphan. Aning epathe pen pachehok dakdak. Je ahom khali biscuit pen ke osomar aphan ke aning parongri. Thik son thakthak si nanglitum ta hem van thek, van thekthe ahemprek pen ke la hemprek amen pen ke nangtum vote chohangri non pen development amen sitame nanglitum abang ke alam si ningje cholo development akam ta klemklelo pen Amarsing Tisso jongsi kehailo pute Karbi Anglong alongle abang ke bang keche ke bi aso aphansi patta nangpipilap ye. Lasi Amarsing Tisso aphan ning chethedam athai ta ave. Lapen ke non keklembom atum an Congress atum anta ningthe thai avelo, ASDC atum ta ningthe thai avelo. Lasi nelitum APHLC pen kipudam ke lalo, nelitum nahok le klem sitame APHLC pen ke ahok si keklem. Ahok pini inut banghini atum APHLC pen kekat atum dolo. Amen en pen. Sitame lahai ke isi do ladak. Fashion show puson dak thaklo. Lake ahokpet hala khei aphan nangchisongdun aphan le nangkedun kali. Hala abang ke APHLC along ini amen nang-endunpo, mo ladak pen katpo, ha, BJP along poisa chenam chomlong meme pu aphan akhela aphan vet. Ahokpet khei aphan kali. Lasi hala fashion show le pinso ta, sitame pini iham. Ba skirt ilo, churidar ilo, ba komane ke sari ilek, lason ta dolo fashion show along ke. Sitame ahokpet abang ke arloso lidet ke. Plok-etlo pute pinso pinakji. Thik son thakthak si halatum aphan sitame mo ahokpet ke aning ke la kalidet. Ahokpet khei abang si song kalidet ke. Lapu latum abang ke katvekpo. Ako nangchipaningding un-e APHLC along abang ke ahokpet keklem along ke. Lasi piyo pipi ke akemem phru alongsi ingvai damji. Bitu ke akemem thu alongsi ingvai damji. Thik son thakthak si khei aphan kechisong amonit kali abang ke katdetdetdetji. Lasi pini neli la-ansi pachini cholo, kardom.